Sevgili dostlar, sizlerle Mihriban'ın hikayesini anlatacağım. Mihriban dediğimde hemen aklımıza Abdurrahim Karakoç'un o türküsü geliyor değil mi? O şiiri türkülenmiş tabii daha sonra. Ve esasen Abdurrahim Karakoç'un bir şiiri. 1960 yılında yaşadığı ölümsüz aşkı kelimelerle ebedi kılan Abdurrahim Karakoç'un o gerçek adını gizleyip Mihriban diye seslendiği o güzel Anadolu kızının hikayesinin adıdır Mihriban. Mihriban'ın hikayesini paylaşmaya geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, içeriklerimizin devamı için de kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Abdurrahim Karakoç, Hollanda'da aylık yayınlanan Platform dergisine vefatından önce verdiği bir röportajda bu şiiri, Mihriban'ı ve hikayesini şöyle anlatıyor. Köyde düğün olacaktır. Civardan misafirler gelmeye başlamıştır. Genç Abdurrahim köyünde bir genç kız görür. Ailesiyle komşusunun düğününe gelen misafir bir kızdır bu. Tanışmak nasip olur. Şefkatli, merhametli, muhabbetli, güler yüzlü, yumuşak huylu manasındaki mihribandır bu. Mihriban. Misafirlikleri ilerledikçe aşk da ilerler. Bir sabah Abdurrahim kalkar ve Mihriban adını duyduğu sevdalısını görmeye gider. Gider ki misafirler gitmiştir. Abdurrahim'in dünyası değişmiş, hayat manasızlaşmış, aşk acısı yüreğini yakmıştır. Bu halini gören ailesi kızı bulmak için Maraş'a gider. Uzun aramadan sonra kızın ailesini bulur ve kızı isterler. Önce kız küçük derler, henüz erken derler. Bahane bulurlar, bakarlar ki Abdurrahim'in ailesi ısrarcıdır. O zaman da gerçeği söylerler. Kız nişanlıdır derler. Ailesinin halinden olumsuzluğu sezen Abdurrahim, kızın nişanlı olduğunu duyunca da bir daha bu evde ismi anılmayacak ve konusu geçmeyecekler. 7 yıl geçmiş aradan, 7 yıl sonra aşk ateşinin sönmediği anlaşılmıştır. Ve Abdurrahim Karakoç, Mihriban şiirini yazar. Bu şiir tabii Türkiye dönüşünce de duymayan kalmaz. Tabii Mihriban da bir mektup yazar Abdurrahim'e, unutmak kolay değil der. Abdurrahim de o hani sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor Mihriban falan var yar deyince kalem elden düşüyor. O şiirden sonra Mihriban da unutmak kolay değil diye bir mektup göndermiş Abdurrahim'e. Abdurrahim de ikinci bir şiir yazıyor. Unutursun Mihriban'ım diye. Böyle mistik bir olgunlukla son bir kez diyor Abdurrahim Karakoç. Son bir kez. Son bir kez daha görmek istemezdim. O beni hayalindeki gibi yaşatsın. Ben de onu hayalimdeki gibi. O aşk masum bir aşktı. Güzel bir aşktı. Bırakalım öyle kalsın. Bazen aklıma düşüyor, bazen unutursun diyorum ama insan hiçbir zaman unutamıyor. O bir mektup üzerine yazılmıştır. Benim gönderdiğim mektuptan dolayı bir cevap aldım. Unutmak kolay mı başlığı mektubun ve röportajının sonuna doğru Mihriban nasıl biriydi diye sorulduğunda sıradan insanlara benzerdi diyor Abdurrahim Karakoç.
Ne çok güzel, ne çok özel. Ne adı mihriban, ne saçları sarı. Belki bu şiirin bu kadar beğenilmesinin sebebi herkesin içinde bir mihribanın olması. Gerçek yaşanıp yazıldığı zaman okuyucu kendisini bulur. Bu yüzden de diyorum ki ben herkesin hayatında bir mihriban var. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile. Sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile eski töre bozulmuyor mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama. Aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor mihriban. Boşa bağlanmış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtım tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor mihriban. Unutursun mihribanım. Unutmak kolay mı deme. Unutursun mihribanım. Oğlun kızın olsun hele. Unutursun mihribanım. Zaman erir kelep kelep. Meyve dalında kalmaz hep. Unutturur birçok sebep. Unutursun mihribanım. Yıllar sinene yaslanır, hatıraların paslanır. Bu deli gönlün uslanır, unutursun mihribanım. Süt emerdin gündüz gece, unuttun ya büyüyünce. Ha işte tıpkı öylece unutursun mihribanım. Gün geçer azalır sevgi, değişir her şeyin rengi. Bugün değil, yarın belki unutursun mihribanım. Düzen böyle bu gemide, eskiler yiter yeni de. Beni değil, sen, seni de unutursun mihribanım. İşte öyle demiş üstad. Ve herkesin içinde bir mihriban yatar demiş. Herkesin içinde bir mihriban yatar.